moi drodzy, YCF 150 Classic. Fajny sprzęt, bardzo fajny. Będą testy, jakieś grubsze wypady. Wszystko będziecie mieli na kanale. Zapraszam do śledzenia. W dzisiejszym odcinku jest mało gadania, a praktycznie w ogóle, bo po prostu chciałem wam pokazać, co wleciało. Jakiś odcinek, w którym będziemy coś więcej mówić na temat tej zabaweczki, pojawi się już niebawem. Zabawka fajna. Jest to bardzo podobny sprzęt do MRF-a, tylko z tym, że wiecie, MRF-y są polskie, a YCF to jest francuskie. Rama jest bardzo fajna, bo solidnie wygląda. Tak naprawdę niezniszczalnie bym powiedział. Przedni hamulec jest naprawdę mega, można stopy na nim robić. Biegi wchodzą strasznie lekko. Klamki, niełamki, więc jest fajnie. Przednie zawieszenie regulowane w pełni, więc jest to naprawdę wysoka półka. Wydech z bomberem, normalnie jak w full crossach, tych lepszych, rzecz jasna. I cóż, tylny hamulec, brzytwa. Jest to ten sam, co jest w MRF-ach, ale naprawdę fajny. Już jest w moim trzecim i nie chciałem zmieniać. Cóż, jedziemy się przejechać. Sprzęt pali od kopa, więc jest naprawdę bardzo dobrze. Chodzi ładnie. Przyjemny jest ten dźwięk. Jest brzytwa. Traktory się tego jeździły, żeby tak sobie spokojnie przejechać. Nie da się, strasznie może wyrzucony. Mokro po zimie, w błocie można się naprawdę bawić, ale dzisiaj się nie będziemy bronić. Dzisiaj mieliśmy się tylko przejechać, bo sprzęt kupiłem dzisiaj. Mały test, wszystko chodzi. Zobaczcie, jak tym jeździ. Ale powiem wam, że w porównaniu do pitbike'ów, do MRF-ów, ten jest taki bezpieczny, się czuję. to jest spowodowane tym, że jest solidniejszy w jakimś
stopniu, czy czym, ale zapraszam do śledzenia kanału i lewa w górę, siemanko.